Tangsi herangke klembang putum doan pancame kiro part. Lesi jasemet pet pini tong sokot pen herangke ke panangkok alam te bangla pui kelo. Te ate pila mangke ke ceng si bang iltung ki pugang tung mangke tim karbinglong ke Japon. Ake hai tuliram long hang, ake hai omor sing kiso lapenan parla tim karbinglong atum anatum alang litum karbi anglong along le jor det. La kace jor bange kapre kali la bangke amethang aing hoy ajakong lapen tangka mahajoine si jasemet pet bangke karbi anglong along le jor det. Piposi karbi anglong le along le jor det lapen piposi jor det buki punang kong ma bangke pini arni anta non het jong non soluk sodak dokok soluk sodak mukro kali lo halapu border pen kilometering ko era pho angkang jiri kendeng nang le kai khirmi nang lit et mukro khirmi nang lit et jiri kendeng nang dai kai an hada election campaign Jantia Hills long lamang so district councils alang litum akili ke do mate hala so election a campaign nang kilut lapen a candidate mata karbiang long ke do abang pi lapen an parda campaign mata dak khirmi jiri kendeng nang dai kai ansi dak campaign nang kilut nang ceng tanglo tangde pini rina terang pi kona to ke doke pini tuliran hang ke hai pini kona doke doke pini omor sing tiso ke hai pini kona doke doke athe pi bangke pini arni anta karbi anglong autonomous council kacharitum amek kabe chekrong et anu kangthong chekrong et lapen kache charchi lapenan parta aking ari kabe chekrong et kupio podma polotang te pini lasi punang koklo karbi anglong autonomous council kachari ke Japon ake hai tuliran hang lapen ari sang hotum karbi anglong along li chojor det hala so kacho jor det apotsi pini alang litum ase cepat dudun he alang litum ase cepat dudun cepat dudun hai ke hello pigelam lo pini arnianta alang litum lamthe ethe cepak langkli pen hadak adim kahumri damanta damde lapen jongsi alang litum jongsi labang so long le jongsi jorje alang litum jongsi labang so long le jongsi kerai karbiang long pu jongsi cepat he karbi nitum tap su jikubom gobek punang puri nilitum ta karbi pu jibo mustami pini dak jiri kendeng nang dai kai an pini alang litum labang so campaign ke bang la dak si candidate dak kache krong alang dak comang tum nang thur tak pini karbi nang arlo nang kilut hala ase kache padun he ke hala ke kaprek thangna tali aing hoy ap jakong lapen labang so long le pen si kache lari pu situm punang kokko athi 2021 29 March 2021 labang so MOU kache sign labang ke Meghalaya state of Meghalaya lapen state of Assam la song bong penisi MOU ka chetok labang ke give and take labang so policy labang so policy ke block on block 2 lam non anda judun elang tami non anda non aporang le roka bangta non anta rina terang pia ke haida pinidak amrenga constituency long pini alang le inut kikhibo malang le inut ratchari long karjaptu isi inut representative lo tami pini rina terang pia ke haida pini ake hai pita pini lam te isi cepak lang he halake therak me mekangjang alang liphan council long IC tiduam chonoi pulike toy gali alang liphan ador keso gari long tomon tidu noi amitha property aim hoi charani pulike alang rat aphan right thek ji laban labang so long le phelang phan right thek ji pomen pensi alang li labang so ang hoi long kache rai pulotang de pini labang so long le alam kilong ar jap nei pon mini ar jap thek hala son thotsi nilitum non ki pukang tung bangke tong sokot pen nilitum alang tuan pachi kapachini kang tung ma tim karbing long phan nanglitum hin pen tong sokot labang so lomang lam klar mang chipi serak noi lapen la so long bangke dak khirmi malom angkang alom karbiang long arona kilut labang so angkang long ke election ke hada ka padolong le det nang ji hada ki election padolong le det nang ji lapenan part ami haladak non amat ke police patrolling ma continue hada police patrolling donai lapen hadak outpost is donai non bange lapuson outpost ke kedo hello piglam hada kahumri apanda council on damte hala son thotsi labangso MOU 2021-29 March ni labangso akache tok give and take a policy labangso MOU bang kapat chun deje phan labangso long kelang cari dia phan regional committee ke sing halabangso regional committee ke sing long bangke non Rina terang pia ke hai pen chenglok pini dak rup sing terang ke hai pen chenglok pini ladak mol sing timong ke hai pen chenglok beskar bingong habar constituency sirkep abang pudak representative atumen har so committee nom dudun atlo lapen chairman bangke Pijus Hajorika bang si chairman lasi halabang so original committee mata halamat tong sokot pen halake dissolve vek nangji halaso bang pabe vek nangji lasi amut pia bangke karbiang long arlo ake hai tulirang hang kai ke kaning jever ekin cialong le tapia he busipu
ke hai tulian rong hang kaning je ber alang li ta jong si chetherak thek bone chetherak nangji alang li kaning je bom ke hang kong manga karni wang Karbi Anglong rapan puke Karbi Anglong autonomous council long kachari ki kibom tik bangala nilikai niliche theto tik bang egin chi along leta banga phan pibe busi punon egin chi gali kilometer ingkora phok Karbi Anglong arlo nang lut alo jiri kendeng nang dai kai non dak long li nang cerai tang de pinier ni anda ke hai tulian rong hala pusi je bom nang ma lasi non itum kace jongorat kaci puret kaci pucoret nan parte labang solong lebang rai serak nang po labang solong le ke rai ji phan tong sokot Karbi Anglong autonomous council lam thi paklang serak pen halak election iala aki lik bang mate election bang harak padu nong le dan nang ji tasi hala solong tong sokot pen Karbi Anglong autonomous council tum isi kengkam kaci jor serak paci nitum hin pen sodak pen paci ni lapen la solong jiri kendeng angka anu ke do atok anu ke do an Karbi Anglong atok anu ke do an Karbi tum ta la solong bang ke alang anu tin akar bitum na cerok tok nang ye kenang sot anu tin akar bitum na cerok tong non jiri kendeng alom tanang li parti alam cibu bepin men BJP Congress PHLC SDC pu cibu pin pen ili tum angkang kilometer ingkora phok Karbi jiri kendeng nang dai kai bang cumang tum nang kilut hala bang solong le kosom sikirai thekji ma po hala sokirai je phan bangke non Karbi Anglong diri kendeng alom kedo adung raida phelang all Karbi Anglong kang pikido Karbi potum an bangke labang solong ka cerok tok pen kedo pen ese bang cepat do sere ka cepat do seroi falsi anu tin marbat cini iklo son na pedo la election campaign la pen non nile tum kajunong bang ke pu jiri kendeng ana thupen si candidate tame hala pukit hurdun la son sike theklong ka chepati dun sike theklong la si labang so la so election na ke bi mate la pu la dak pen ka chepati dun bang la bang la ke unconstitutional la pen la ke illegal la ke aron kari la si Piniani nilitum Karbi Anglong autonomous council tim Karbi Anglong phan karjunan ko abang kelalo alang tum piniani anta anggo cingpudun lang hayang be alang tum dak local representative EM Rina Terang piak hai pilipunon MLA Roksing Teron ka hai lipunon lapen tim Karbi Anglong tum alang tum MP CM tum anta piniani alang tum anggo cingpudun hayang be alang tum lam thisi cepak lang hayang be bangke mathawe melo alang tum labang so give and take pen tong long le bangke alang tum che jordan lo Meghalaya phan West Joint Hill phan pijar lama putar arjume melo lasi non ke bangji thang miphai incoresi ke labang so akili ke bangke pedopon ko bosini tum hin pen arjudun long lo lasi nili bangke condemn lo pinrem lo alang tum kupi piniani alang tum han lam thesi sorsar long le alang tum han pinrem long le ka pinrem lo purote alang tum mane kumat ma ka pinrem tum han de alang tum ke ther ke hap areng hu pasu la sunsi theklong lasi alang le yong si alang Karbi Anglong asiem tuliram long ha khai same alang khai longri alang thang chinghon du pulo tang te piniani kupi polo lam thesi paklang hedat bangke lasi kewang jelani bangke non pini ke thang ni phai kora pholo non ni phobet lo la song bong jong si alang tum chi reply pri prote nilitum Karbilo charlia song pen ba nilitum kapre ka song pen nilitum chelang masi ba kar pu Karbi West Karbi Anglong orat pen thurpa ka seme hiring tangrak pen je song nang ko lasi labang so alama bangke law and order department district SP ladak law and order police to mena jiri kendeng same police station dolo lapen mukoilum same outpost dolo lapen ha umkhirmi adung hat same border outpost di border adak BUP dolo border outpost dolo lasi patrolling bangke job peta posame papidunang po lapen alang itum haladak labang so election bangke भूत का पपीजो कुछ लोग में दैटी फन बांसी नील तुम कर बिलचाली असोंग हिन बंगे चुनिंग लिलो बिलचाली असोंग हिन बन कि कुदन जी बंगे लालो इंटर स्टेट बॉर्डर ले कुनोन लापेन इंटर डिस्ट्रिक्ट बॉर्डर ले कुनोन लागेले तुम ह रुसेम सोंसिंग तिगले तुम अफान जिलात नाके हैंपी ए तुम हना पेलों बितकांग 1951 13 अप्रैल से लगे गेजेट नोटिफिकेशन तमे क्लैंगेट लो lapen alam thibang ke party polam gailo as mane XMEC Karbi Anglong autonomous council mate inu senior citizens hisaben te sia daitto du poson mathasi nili nal to mathengno thini alam kari jening ha isi alam the binaw mangla helo non Meghalaya state alam autonomous council mo ka election do bomlo lapen dak jasmet ke Nichi Karbi Anglong lapen Joint Hills West Joint Hills bache hoy nok laswa area long
non election campaign Meghalaya state pen klembong la pen Ladakh non isi jase met pen ilitum ba itung aratum kamat hadni kenang sor lam la hello non hejong lang West Jointia Hills along isi autonomous council constituency ka create tu labangke baroto lapen mukro pu pangrum pen sia constituency do Ladakh total rong thong kebra throk du la swang bong pen ke create throk bangela ke karbilo la pen Jointia tu mange rong create throk silo la kado ya dimta karbi la pen la Jointia ki on 90% ke la ke Karbiang long a territory arlo constituency lo seta pini Ladakh bangke Meghalaya pen wangsi Meghalaya government pen wangsi Ladakh ka do gera fanta voters ID ta pidet lo ambe Ladakh pen amasi non la so constituency pen amasi INC a candidate lo arlo supi la bangke amen ke Banikas Laban pu lake mula ber pen malo Karbiang long si Karbiang long pen masih candidate ado la so constituency lo masih bangke Jointia Hills long la sotor mas council la homosti pinchong dat la pen la so puthak non ke pulje dat ke bosproli ke bangji inko rasia tarik lo seta ningdu kala mala pohelo Karbiang long mata asam territory arlo pugli chini dera fisita Karbiang long autonomous council kachari atung punon MLA atung punon MP atung punon asam minister atung punon asolam kita ing samri ke ningdu kala nasi nili puje ninghang je ilitum longri longpat kaching honara tum party pu cipupe pimpen tong sekotan seta isi itunga protest demonstration cipek lang dun veksi me lape lage along pen wang ve pusita hala soche koi not area jiri kindeng along seta kaduga political party punon rat punon students tum punon la so putha ke tum mane si protest demonstration ke dusi ke mi pusinili Karbiang long arat mate hala so area arar panir ke chini ha la so alam thepu saksi jasemet pini nangle tu bathengnu nili la so alam kapang dagi pusi na tu batheng tewa ime ile tum board ituma autonomous council ke jali ne tum punon MLA MDC pen danglok MP MLA Karbiang long and chief pen la zura pharma ke claim dunji pura ke jali ne tum je ituma constituency arlo nine amreng constituency arlo lo kedam tang 2022 aningkan ane Ladakh rong khelan ke lage Karbi anglong mana amreng homosti binong binang adim lo seta Meghalaya state government pen December 6 2022 nu Ladakh hala Meghalaya barato la so outpost along la so angkang ahima parlopon detlo pu press media pen pangdak adlo notification piat lo seta non puanta Karbiang long inut MDC MLA MP tuntal la soputa ka sechpe de tunde pulote lage koson alam lo lage apot Meghalaya parlo ponji po phanda na chukau dun son lo ajinili la sopot Meghalaya state government pen kapek lang press aku PC ngal tuhan nili peklang ipo lailo yo kopi bang